Rhaglen buddsoddi cyfalaf tair blynedd, gwerth 200 miliwn o bunnoedd y cyngor, yw buddsoddiad Rhondda Cynon Taf, ac mae cael ei chyflwyno nawr yng Nghwm Cynon. Mae nifer fawr o gynlluniau buddsoddi wedi cael ei gwblhau mewn ardaloedd blaenoriaeth sydd o bwys i drigolion yng Nghwm Cynon, gan gynnwys Prif Ffyrdd, Hamdden, Mannau Chwarae, ysgolion, Theatr y Colosseum. Mae gwaith pellach ar y gweddill, ysgol gynradd gymunedol newydd yng Nghwm Aman a chyflwyno ffordd gysyllt ar draws y cwm yn Aberpennar, gan gynnwys rhoi wyneb newydd ar ffordd Mynydd y Modi a gwneud gwaith atgyweirio yn dilyn cwmp tir. Ewch i rctcbc.gov.uk/buddsoddiad RCT am rhagor o wybodaeth am y cynlluniau buddsoddi sydd wedi cael eu cwblhau neu sydd ar y gweddill yn eich ardal chi.